Caan ṭha caan sunglawi kan serpiaktu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan i kan nupa zong ka hin ACCC Khrihfabu sinah caan hmang kho ve dingin Bawipa nih a kan zaangfah i Bawipa nih thlaw kan chuah i kan ruahnak leng pin Bawipa nih a kan hman. Kei ka lunghmuih bikmi cu minung 74 nih tipil an ingmi lawng kha si loin a hlein hi Khrihfabu nan sin i tampi US lei zong nih kan cawn awk si tiah ka ruahmi cu cawn a duhmi i uahnak kan theih ko kan hngalh ko ti si loin kan ṭhanchonak ding a si ko ahcun zeitindah kan ṭhancho lai tiah Khrihfa upa in mino in Sunday school sia le siam ah praise and worship in kan nupa sin te ah kannih kan theih hngalhmi le kan thi kan thil ti khawhmi cu tlawm ko nain nan kan bochan ve i tampi bia nan kan ruah, bia nan kan hal, kan ruahnak zong nan kan hal i i cucu cawn awk tlak taktak nan si. Kei le bang hi tlawmpal te catang hna a van ngei deuh lomi a van si ahhin cun an sin i ruahnak van hal hmanh khi a caan caan ahcun kai nautat caan khi um i keimah nak ngakchia deuh sin te hna i ruahnak van lak hi te hna hi cu a har ngaingai mi thil si. Toidor taktak a hau, mah le mah ṭhumh a hau, ka theih ko, ka hngalh ko timi keimah hi rak i thlak ngaingai hi hau i cun nan Khrihfabu sin a hlei an hruaitu sinin tampi ka van hmuh tikah nan cungah kan i lawm tuk. Kan nupa zong kan kan rat tikah mino nih na siseh, upa nih nan kan zohkhenh ning, nan kan chawnhpiak ning, nan kan dawt ning hi a sunglawi tuk. Kan i nuam taktak. Kan inn cun a hlat ngaingai nain kan chungkhat le si hna seh, cucun a voikhatnak kan i hmuh ko nain u le nau bantuk tein kan i tlaihchan colh tikah inn ngai lo tein hika hi Mirang holh kan hlan si ahcun second home bantukin nan kan filter i na kan tehter caah ka hin a kan dawtu nan dihlak cung zongah lunglawmhnak chim cawk lo ka ngei ti te kha van chim ka duh i le thawngṭha chung ka van luh deuh hlan vak ah nan sinah Khrihfabu sinah tawite ka siaherhmi te ka khat ka hnih te ka van in cah tak hna lai i le cu ka van in cah dih in thawngṭha chung tu ah kan van lut ko hna lai. All right, kids. Okay, you guys gonna look up here. Eyes on me. All right. So for the next 35 minutes, the only thing I want to hear from you guys is an amen. And that's only when I say amen, you guys say amen. Other than that, you guys are going to keep quiet, all right? Okay, I'll just give you guys a chance to talk just for the next 5 seconds. I'm going to ask you to tell the person on your left and right, do not talk to me. All right, tell them, do not talk to me. All right, 3, 2, 1, and that's it. All right, there it is right here. So, no more talking, all right? So that we can all pay attention. I will include some English here and there, but hang in there with me as I am preaching to your church. A pakhatnak ah ka siaherh ngaingaimi nan Khrihfabu caah hin chim ka duhmi cu Khrihfabu hi Khrih nih a dirhmi si i minung nih hin Khrihfabu hi thurhhnawmh a ngah lo. Zei he dah ka lawhter ti si ahcun atu hi ka darling he hin kum sorry, kum thlaruk thlaruk chung kan i um cang le kan puai ni ah khan ka thinlung te khi Pathian bia he khin ka van tahchunhmi cu Ṭhitumnak thilthuam he wedding dress he khan a pa le nu nih an rak thlah. Ka mit ahcun ai dawh khawh ding cu. I sihmanhsehlaw kha lio ah khan minung pakhat nih a thiang tukmi a thilthuam ah khan tahchunhnak ah coke maw a hnawmmi hi van ka toih piak hna sehlaw a pasal no ma maw keimah tiin i thah bak ding si ko. I cheih bak ding si ko. Ka thin a hun tuk lai ning hi zei ruangah ka dawt bik mi kha ai dawh bik caan lio theng te i thianghlim te dawh tein a van rat kha a mopa kei caah a sunglawi bik mi cu si. Cu ve bantukin Jesuh Khrih hi kan mopa si i Khrihfabu hi a monu si tikah Khrihfabu hi Khrih sin a pek ṭhan a si te tikah hin thianghlim tein. amah duhning tein kanmah ruahning in thurhhnawmh si loin Jesuh Khrih nih a duhning tein Khrihfabu hi amah sinah kan chanh ṭhan hi a biapi taktakmi cu a si. Le cucaah cun kan Khrihfabu sinah tampi chim ding ka ngei nain Khrihfabu lei i ṭhithruainak ah hin kah khat kah khan hnih te hi van chim ning law cute cu ka siaherhmi nan sinah zarhkhat le cheu te ka um. Hruaitu tampi he Khrihfa upa in pastor in CEC le siama in praise and worship team in media team tiang in bia kan i ruah hna tikah ka thinlung te i a ummi cu number one ACCC Khrihfabu cu Sunday school le mino thazaang a pe bikmi Khrihfabu nan si lai timi hi pakhatnak ah thazaang pek kan duh hna. Phundang kan chim si ahcun Khrihfabu nih hin revival, crusade ti ko seh program kum khat ah voi khat nan ngeih si ahcun nan fale caah a tlawm bik pahnih nan rak ngei lai ti te hi thazaang pek kan duh hna. Zeidah nan lo nan lo cia Australia lei hi mu Australia lei hi bupi crusade hi voi nga voi ruk a tuahmi hin Australia lawng nan si lai tiah ka ruah. Ramdang cu ma tluk tiang in hin kan tuah tuk lo i le nu le pa cu voi ruk voi sarih tuah zongah hin minung zakhat ah pakhat te lawng khi thazaang ngah in khin nan ṭin i tam deuh cu thazaang nan ngah ko nain nu le pa nan poi tuknak cu khi innka leng bak nan van chuah khan thazaang nan ngahmi khan nan philh colh le mah kha a poi takmi cu si. Tuni zong hi zei kan ti hnga inn nan ṭin bak ah ah siasai lo cu a darling cu siama akhen cu YouTube le hmanthlaknak in an i style deuh hei ti hrawnghrang kha ruah bak lo ding. Kan cawnpiakmi kan chimhmi bak kha nan thinlung ah van i cinken u law ka chim duhmi cu nu le pa cu thlarau lei nan theih cang a tuah lawng ka tang. Kei zong hi bupi crusade tukum ah hin Khrihfabu paruk nih an ka sawm an paruk ning bakin ka reject hna. Ah ka ra lai lo nan fale ca tu si ko seh. Nu le pa cu zeitluk kan chimh hna zongah hitin nan thi cang ko lai i. Cunak in cun thlarau in a thi cuahmah mi nunnak pek ding ah khan Pathian bia pek ding ah a thiang tukmi thinlung zeihmanh ai ṭial rih lomi an an thinlung catlap ah hin Pathian bia tu kan ronh deuh a hau ti hi ka lungtak bak si. Cucaah cun Khrihfabu cu vision a ngeih hau. Vision a ngeimi Khrihfabu cu atu hnu kum khat ah zeidah kan lawh lai ti silon atu hnu kum 30 ah hin ACCC Khrihfabu zei muisam dah a lawh lai ti khi cuanh a hau i le vision a ngeimi cu ṭhangthar mino cucun Sunday school caah biatak tein hmaithlak in anmah thlarau ṭhannak program camping revival a herh si ahcun anmah mirang zong sawm in anmah nih an theihmi holh tein anmah an ei khawh tawk te i Pathian bia chimtu program suaimi Khrihfabu nan si ding hi thazaang pek deuh kan duh hna le tha nan pe tu ko hinak hin pe deuh ti kha ka chim duhmi cu si. Cun a pahnihnak ah ka lunglawmhnak le hmailei ah kar rak hlan peng rih khawh tiah ka duhmi cu atu ten kai lawmh tukmi cu zeidah a si ti si ahcun kan camp hlanpi in rawl ulh thla cammi nan um i kan camp lio zongah cammi nan um i kan camp hmaizarh tiang a dih a dih hnu hmaizarh tiang zong ka cam rih lai timi nan um tikah thlacamnak hi hmual a ngei taktakmi a ṭhawng taktakmi hriamnam a si le atu minung 74 tipil an inmi zong kha kanmah cawnpiaktu Bawipa nih a kan hman nan thlacamnak Bawipa nih a ngeih ai komh dih i khuaruahhar in a puak bakin a puak ko. Cucu Pathian thawng in si. Hmailei zongah program nan tuah tikah thlacam bu tein rak tuah u law ka kalnak kip Khrihfabu zong hi nanmah min chirhchanh bakin kha annih cu cuticun dakaw thla an cam i minung hi zat hi tipil an in cu tiin nanmah kha midang thazaang peknak zongah khan ka van in hman te hna lai ti te kha cu pahnih te cu tampi chim ding ka ngei ko nain fale caah mino caah phundang chim si ahcun tahchunhnak ah Mirang holh hna kan van hman deuh i nan fale kan chimh tikah ah kei cu ka thei lo ee ti i thachiat ngai si lo khan oh ka fale caah cun kanmah uar deuhmi hla mino uar deuhmi hla na nang nih na uar theng lo zongah oh kan fale caah cun ti deuh in fale caah nu le pa nih ai ṭhum khomi mino pawl zong kan sining i ṭhumh ve hau, nu le pa zong ṭhumh ve hau, a lai fang hrawng i ton hi a biapi ngai i amah belte tu cu a lai fang ton awk a ṭha lo caah nu le pa nih hin zakhat ah 65 hrawng cu i ṭhumh ko u. Mino nih zakhat ah 35 hrawng i ṭhumh ve hna seh law cuticun nanmah style maw kanmah style ti si lem loin a lai fang dengmang hrawng ah ai ton dingmi Khrihfabu nan si hi fak piin thazaang van pek kan duh ko hna. Asia cun tuzan ah Pathian bia van i ruat ṭi usih tiah ka duhmi cu nizan i ka chimmi kha ka van peh lai i Efesa ngan paruk te kha si ko lai. Ngakchia hna nan nu le nan pa bia ngai hna u. Cucu Pathian nih a duhmi si, thil ṭha a si, ram chungah saupi nunnak a si. Le relnak pali te hi kei chim ka duh deuhmi cu si. Nu le pa hna nan fale hna thinhung hna seh ti hna hlah u. Sihmanhsehlaw Khrih nuncan ziaza tu in ṭhanter hna u timi te hi kei tuzan i van i ruat ṭi usih law tiah thazaang van pek kan duhmi hna cu si. Pathian nih hin institution cu i ṭhithruainak bu a dirhmi hi Bible in khin zeimawzat kan hmuh khawh i cu lakah cun a biapi ngai tiah ka ruahmi cu Khrihfabu hi Pathian nih Jesuh Khrih nih i ṭhithruainak bu ah a dirhmi a si. Cozah zong hi i ṭhithruainak ding caah dirhmi Pathian nih Bible chungin a dirhmi si i sihmanhsehlaw i ṭhithruainak bu ah Pathian nih a dirh hmasa bikmi cu family bak hi si. Adam kha a hnakruh in minu a pek i nuva sinak pumkhat sinak a pek hna. Cucun zeidah a ti si cun tefa a tampi va ngei u law tiah a fialmi hna kan hmuh tikah Bible ning tein cun i ṭhithruainak vialte lakah a biapi cem, a biapi bikmi cu Khrihfabu hlan ah miphun le ram hlan zongah cozah hlan zongah sianginn hlan zongah hin innchungkhur khar hi a si i cucaah cun kan nu le kan pale caah ka siaherhmi point panga ruk hrawng hi a tawi tein ka van chim lai i cucu ka caan ka hman ning a si ko lai. Nu le pa caah ka siaherhmi te tawi tein panga paruk te ka van chim lai, cucu ka caan hman ning si ko lai. A zaangfahnak tein ka hnulei van ka zul ta hmanh u law. Nu le pa nih kan fale caah kan duh bik ding cu Pathian an dawt, Pathian duhnak an tlinter hi a si. A pakhatnak ah nu le pa sinah cah kan duhmi hna cu zeidah a si ti si ahcun kan fale hi kanmah duhning in an ṭhan nakin Pathian duhning in an ṭhang maw ṭhang lo ti tu hi kan duhpiak bik hna awk si i le cu Pathian duhnak hi an nunnak ah a tlin lawnglawng ah lawmhnak taktak hi a um timi hi nan theih ciami te thazaang van pek kan duh hna. Voi tampi cu nu le pa nih hin Pathian tu khi rian kan fial i Bawipa ka fapa hi mah cu siter, Bawipa ka fanu hi mah cu siter ti hrawnghrang in Bawipa nih siter a duhmi kha pakhatnak ah chia loin kanmah nih si hna seh tiah kan duhmi kha a pakhatnak kan van chiahmi hi ai palh ngaingaimi si. Zeiruangah ti si ahcun nan fale hi taktak ngaingai lo ahcun nanmah ta si lo Pathian nih hlanhmi si. Cun Pathian nih nan fale hi a sinah a lak ṭhan te hna lai. Cun ni hmanung bik biaceih ni ah khan a si lai. Cucaah cun hlanhmi thil cu an hlanhtu duhning tein zohkhenh, ṭhithruai, kilven hi a biapi taktakmi cu a si. Zeidah ka duh tawn lo ti si ahcun voikhat cu Cincinnati, Ohio ah hin Mirang Khrihfabu ah mission kong thawngṭha chim ding in an rak ka auh i cu mission kong thawngṭha chim ding in ka auh hna tikah rammui zongah Bawipa nih a kan auh. Cucun na calling bak a si ahcun lu phum ding tiang in Khrih thawngṭha caah nun pek ding Bawipa nih an auh bak si ahcun khanak in a sunglawi deuhmi nunnak um ti lo timi kong hi ka chimh hna. Le cu ahcun kan naunu pakhat hi a thinlung ah khan a tuai tam tuk i Pastor, can I talk to you? Biaruah kan duh tuk e a ti le okay van i ruah tuah si ka ti. A ka timi cu zeidah a si ti si ahcun Pastor, I believe I have been called by God to go to the 40-20 window. 40-20 window cu zeidah si ti si ahcun atu Middle East area khi si le cu Middle East area cu a mui bikmi thawngṭha a thei bak lomi billion 2 renglo umnak hmun Muslim ram deuh thawngṭha an theih an zumh ahcun nu le pa nih hlawt a si lo le thah bak a si. Le cuka hmun bak ah kei cu Bawipa nih a ka auh bak ko rua. Cuka hmun bak kal ding in Bawipa nih a kauh ko ti kha a ka chimh. A ṭha tuk ee ka nau, thla kan campiak lai ka ti. Asinain belte in ka nu nih blessing a ka pe lo. Ka nu nih a ka thlauh zungzal ka fa cuka na ka cun na thi la lo maw tiin a ka thlauh zungzal i a ka lehmi cu zeidah a si ti si ahcun Siapa ka theithiam lomi cu ka nu nih thla a cam tikah Bawipa ka fanu hi nangmah duhnak in ṭhang seh, nangmah na duh ning in rak hmang tiin le thla cam le Bawipa nih a ka auhnak le a ka duhnak cu mission ṭuan a va si fawn tikah kha mission va ṭuan ding le Bawipa sin thla a cammi le a duhmi kha a van i pai tikah khan Bawipa duhnak ah i ṭhumh loin amah duhnak tu kha sang deuh chia i ka fa kal hlah tiah ka ti. A ka chim duhmi cu Laimi kan problem hi zeidah a si tawn ti si ahcun kan fale hi thlarau lei ah ṭhang bak hna seh ti kha kan duh bikmi si loin kan duh bik tawn cu zeidah a si ti si ahcun hawi an tluk lonak te hi Bawipa nih remhpiak hna seh law hawi an tluk paoh i kanmah duhning an tlinter ahcun tiah a hna ngammi ai lawmmi nulepa kan um tawnmi hi a poi ngaingaimi cu si. Voikhat cu Home Crusade ah hin an ka sawm i cu Home Crusade an ka sawmnak ah cun sorry choir pawl kha an thiam tuk le ka van zoh le ka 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 an nak ah ko zong ping dih cang. A donghnak belte kha muthla ṭhih in a kan ṭhih le an ṭhu cang rua lai ti kan ka ruah le kei cu tangka van zok kan ah ti van au ṭhan i mak kho taktak. Jesuh Khrih zong kha kha bantuk tein a ṭum te lai. Timh lo ciammam te bakin ṭum te lai i. Voikhat cu Home Crusade ka tuahnak ah kan naupa hi si a tawng bakmi si. Cu kan naupa cu si a tawng, zu a ding tuk tikah siapa bia rak kan ruah ruah piak law zarhkhat chung Home Crusade rak kan tuah piak tuah tiah an ka ti i. Zarhkhat chung Home Crusade ka tuah piaknak ah Bawipa nih khuaruahhar in a thlen. Le cu a van thlen tikah cun Pathian a duh ning kha a mak tuk cang. A zutei kha cu chim hlah, thla a rak cam lomi vialte te hna thlacam ne nun Bible rel duhnak le Pathian phundang kan chim i hruhpinak te kha van ngei. Innchungkhar thlacam an tuah bel lo, a pa le Khrihfa upa si i a sawmtu cu pa si. Le a pa kha a sawh i ka pa ya Khrihfa upa nih innchungkhar thlacamnak na kan hruai bel lo tiah a sik cang. Ka nu zia nu bu nih na hallelujah amen le ṭha tuk fawn nan khai ni na hmawm peng. Ṭhuat thluahmah cang hna. Mah ti khan an celh ti lo. Every night kha nu le pa nih fa sik loin fa nih nu le pa kha zohchun awk tlak an si lonak kha an sik tikah a pa nih hin mi zapi hmai hi hi te khan bel ca khan kei chimmi kha si le a ka timi cu zeidah si a ka chawnh i siasai lo na naupa hi phone rak chawn tuah tlawmpal te hi thlacam zong hi kan tuah kho ti lo i a pianthar dan hi tlawmpal te hnahnok le un um cang tiah ti le ka van hal ka van hal rih zei a cang ka van ti oh siapa kan i lawm tuk zu a tei khaini a tei khakha kan duh bak mi cu si Sihmanhsehlaw a van pianthar tikah a piangthar tuk deuh le kanmah nih kan duhpiakmi cu zutei le khaini te te kha si ko. Makha nu le pa kan lungput a si tawn. Tahchunhnak ah Bawipa full bakin ka fapa hi kan pek ti si loin Bawipa ka fapa le ka fanu hi keimah duh ning in thleng hna timi lungput kan ngeih sual a si ahcun cucu ai palh ngaingai lai i cucaah cun tahchunhnak ah na fanu hna Khrihfabu lei in Bawipa nih a hman bak cu a hman bak na belte in zei kan ti lai ca lei hna a thiam sual lai lo ti hrawnghrang in thloh thapek si loin thloh te hna kan hman sual a si ahhin cun Bawipa duh ning in ka fanu hi a kal maw kal lo ti suan nangmah duh ning in Bawipa hman na duh sual maw ti hi van hal kan duhmi cu si. Cucu zei ruang dah a biapi tuk ti si ahcun Australia siseh USA te hna hi lungretheihnak le lungzawtnak in a khatmi ram a si i a hlei in vawleicung i mah le mah thah a tam biknak cu Japan le atu US si si. Cu zei ruang dah an i thah tawn ti si ahcun vawleicung nuamhnak an kawl, an hmuh nan cu nuamhnak nih chikkhat te ah a tlautak hna tikah an vaivuan i le cu vaivuanhnak nih khan nun huam ti lonak a pek hna le cucu an tlau ko. Cucaah cun kannih kan fale caah hin kan duhpiak bik dingmi hna cu a thluachuahnak ah khan si loin a thluachuah petu Pathian kha si awk si. Amah Pathian he an i ton lawnglawng ah thil an ngeih lo zongah umzia an thiam i amah Pathian he an i ton lawnglawng ah an ngeih tik zongah i phorhlawt si loin lawmh nun thluachuah hman zia a thiammi ah an cang. Cucaah cun Pathian he ai tongmi lawng si loin an nunnak dihlak in Pathian duhnak a pakhatnak ah a chiami nu le pa nan si ding hi a pakhatnak ah thazaang pek kan duh hna. A pahnihnak zaangfahnak tein kan hnulei van ka zuri ta hmanh u. A ngandammi innchungkhur khar cu a ngandammi nu le va an ngei. Na fale he pehtlaihnak a ṭhat hlan ah nu le va pehtlaihnak ṭhat bak hau. Victoria Chin Baptist Church an mino pastor pa nih tawi tein minute 2 hrawng an khat piak i na nu nakin na nupi na dawt deuh lai timi kha a chim i comment ah biachia le chia loin an ṭhuat thluahmah. An ti tuk ning kha nan theih dih. Le mah comment pawl ka rel tikah a ze Laimi hi zeitluk in dah Bible kan theih lo. Bible nih a kan cawnpiakmi cu pehtlaihnak vialte lakah a biapi bikmi nangmah le Pathian pehtlaihnak, minung lei ah pehtlaihnak lakah Jesuh Khrih le Khrihfabu he tahchunh in Jesuh Khrih le Khrihfabu he tahchunh in minung i pehtlaihnak ah Bible nih a hmanmi cu nu le va lawng bak si. Efesa a ngan panga chungah nu le hna nan vale upat hna u. Khrih cu Khrihfabu lu a si bantukin nan upat awk a si. Cu ve ṭhiamṭhiam in pa le hna nan nu le kha zei si kha nunnak dihlak in daw hna u. Khrih zong Khrihfabu caah a nunnak a pek bantukin an dawt hna bantukin daw hna u tiah Bible nih hin nu le fa, pa le fa zei bantuk pehtlaihnak nakin a biapi cem ah chiahmi cu nu le va pehtlaihnak bak hi si. Cucaah cun tuni ah hin thazaang fakpi pek kan duhmi hna cu keimah zong hi ka ngakchiat lio tein ka nu le ka pa an i sik motor kan i citi i a boruak khi a nuam tawn lo caan khi um. An i sik, an i chawnh duh lo, an i unh hei ti bantuk tlawmpal te an i hmuh thiam lo hmanh ah khin an fale nih hin kan celh bak lo. Kei cu pa ka si tikah ka langhter lo. Sihmanhsehlaw ki inn ah khan tiah khin zei ruangah dah ka nulepa hi an i si hnga timi khuaruahnak hi a ka pek i ka chim duhmi cu nanmah pahnih karlak ah pehtlaihnak a dam lo si ahcun zeitindah nan tanglei nan hruai dingmi fale he nan i pehtlaihnak cu a ṭhat khawh lai. Nan lungthin ah khah lo si ahcun nan fale sinah zeidah nan tuah lai? Nu nih nu lei ṭan deuh dingin pa ṭhat lonak thli ten phuan. Pa nih nan fale kha pa lei ṭang dingin nu ṭhat lonak phuan te hna hi a si kho bak lomi si. Khrihfabu hmanh ah politic a luh cang ahcun amah pastor deuh hi kannih kan peng le tlang nih cun dirkamh usih. Amah pastor deuh hi kannih sang nih cun dirkamh usih nan ti le cangka bak cun Khrihfabu cu ai ṭhen bantukin kha bantuk lungput kha ngeih bak lo i zei kan ti hnga kan pale hna nih nan dawt bik dingmi cu nan fanu le an si lo nan fapa le an si lo a kan hringtu kan nu le kha nan nupi kha nan hngakruh kha na dawt bak hau. Kei cu nupi ka ṭhitnak a tawi tuk tikah hi kong cu tampi cawnpiak awk ka ṭha lo i sihmanhsehlaw keimah fa dirhmun in ka pa le ka nu nih hin kan dawt tuk tiah an i ti maw? Ka pa nih ka nu a chawnh tikah ka dawt ti tein a van chawnh hmanh ah khin fale thinlung a nuamh ning khi ti ti awk ṭha lo. Cucaah cun zei kan ti hnga kan pa le nan fale nih hin kan nu le hi an min fak zong in auh kan siang hna lo. A zeidang in auh kan siang lo. Nan auh dingmi hna cu ka dawt ti lawng he auh hi kan siang. Cucaah cun na nupi kha ka na dawt bak lai, na hmurka na dawt lai, cucun kan nu le zong nih na va kha ṭihzah awk ai tlak lo caan zong um lai nain na upat lai, na ṭihzah lai. Nan pahnih pehtlaihnak ah Jesuh Khrih um hau, i ngaithiam u, i daw u, i chawn u. Catlap in ai ṭhen lo, nan thinlung in ai ṭhenmi zong nan um. Mah kha innchungkhar khar hrawktu bak si. Cucaah cun innchungkhar khar a ngandam khawhnak ding caah zeidah dam hmasat herh ti si ahcun nu le va pehtlaihnak hi a dam hmasat a herh. Ka pa nih khin crusade a tuahnak hin ka zulh tawn ah khin a hman tawnmi cu nannih cu nan tam tuk i ka hmang lai lo. Ka pa nih a hman tawnmi cu pa le vialte hi a dirter hna i an nupi le hmai bak ah a dirter hna le ka dawt kan dawt tuk tiah van ti tuah tiah a titer dih hna i a ti lomi paohpaoh pulpit cungah a auh hna le hallelujah voi sarih hrawng auter hna. Na mui he ti vial cu kan hei i foih ngai. Pump te nain kan i pump cu a fawi ngai nain ka dawt ti he a therh bakin a kan therhmi he Satan nih hin kan thinlung ah hin hmunhma a lak rua tiah ka ruah i khi zei kan ti lai ka theih ngai. Kan pale cu Laitlang ṭhangmi nan si. Kanmah mino bantukin tlawmpal te cu hmurka thlum le dang cu nan bau ngai ko lai nain a zei si hmanh ah nan i zuam lai i dawt khawh zong nan i zuam lai. Zaangfahnak tein kan nu le hi biahal kan duh hna. Nan i Australia he Valentine's Day khan nan ngei ko lo mei? Ngei. Ke kan nu le kun kan thlir tuan hna lai i kan hal dingmi hna cu ka vapa nih Valentine's Day ah laksawng a ka chuah ko timi kut thlir hna usih. Ka darling nih Valentine's Day ah laksawng a ka chuah ko. Khai, van thlir tuah. Ah, a thlir lomi pei nan tam deuh hi. A si kho bak lomi si. Valentine's Day tel ahcun a duhmi pangpar hrawng maw laksawng tel zong cu van cawkpiak hna u law romantic deuh kha van i zuam ko law nan i helh lio in nan kaa thlum vialte kha khoika dah nan chiah dih. A pathumnak zaangfahnak tein kan hnulei van ka zu ta hmanh u law kan hmurka lawng si loin kan nunnak in kan fale caah zohchunh awk tlak si kan herh. All right, kids, what did I say? What did I say? Are we going to keep what? We're going to listen, all right? It's too much chatter. Cawnpiaknak vialte lakah cawnpiaknak vialte lakah hlawh a tling lo bikmi cawnpiaknak cu ka tuahmi tuah hlah u, ka chimmi tuah u timi hi cawnpiaknak vialte lakah hlawhtling lo bikmi si. Tahchunhnak ah kannih thawngṭha chimtu zong hi mino ka cawnpiak hna i le mino ka cawnpiak hna tikah ka nunnak le ka cawnpiakmi hna ai keih lo ahcun zeitluk ka bia ṭhat zongah an ngai duh bak lo. Cu ve bantukin nu le pa zong nih a hlawh a tling lo bikmi cawnpiaknak cu ka fa nang cu thla cam kei vial cu ka cam la lo timi hi si. Ka fa nang cu kuak zu hlah keimah tu khaini ka hmawm lai. Ka fa nang cu zu ding hlah keimah tu ka din lai timi hi hlawh a tling lo bikmi cawnpiaknak cu si. Cucaah cun hmaikalmi kan si caah kan hmurka sawsawh siloin kan nunnak bak in cawnpiaktu ṭha kan si ding hi Bible nih a kan cawnpiak bakmi si. Tahchunhnak ah na fa vial pumh ti i nang vial pumhnak na rat i thawngṭha chim lio bak ah leng na chuak colh. Khana kha a hmaan lomi asilole na fa khem ah siasai lo kha va cawnpiak ah cawnpiaknak va ngai law ti ṭungin nang vial phone na dek pengmi hi a ngah bak lomi si. Tahchunhnak ka van lak tuah lai. Joseph, can you help me? Okay, never mind. All right, come here, buddy. You want to help me? All right, come on. Joseph will help me. Ah, Joseph, come here. All right. Kani US le nulepa an hmanmi ka thin hun tukmi tawn tawn cu zei si ti si ahcun Siasai lo camp a tuah lai tian cun Indiana le bang hi cu biakinn tlum lo bakin an fale cu an thlah dih. Fale ṭhat lo cu hohmanh kan duh lo. Le zeidan tuah ti cun kha ka fa siasai lo cawnpiaknak va ngai mu tiah kan va thlah i kan va thlah kan va thlah le huam na lo bun hi Joseph zong huam na lo bun ka thlah hi. Kan i vial cu phone kan dek ṭhan ko. Thla zong kan cam hlei lo. Kan fale vial kha cu ṭha seh ti kan duh i le ka hin siasai lo nih or Christian nan tuahnak nih nan fa thazaang tampi a pek hna. Nain cawmtu taktak a simi nu le pa sin an rak kir ṭhan tikah vawlei lei ah hin nan ṭhi hruai ṭhan hna i hmaikum ah ka ra ṭhan lai. Hmaikum ah cun aw thlarau lei ah an i ṭhang cang, khika hrawnghrang khi an phan ve cang lai tiah ka ruah. Nain ka van phanh ṭhan tikah cun hika hin an kir ṭhan. Zeiruangah thlarau lei ṭhithruaitu nu le pa nih ngeih loin vawlei lei ṭhithruaitu nu le pa nan ngeih tikah cun kanmah nih a hmailei in kan in dawhpiak hna i a dih le cangka bangin nanmah nih a hnulei in noh nan sohpimi hi a ngah bak lomi cu si. Cunakin cun zeidah kan tuah lai ti si ahcun nu le pa nih a hmai in nan kan dawhpiak lai. Sunday school siam ah mino kanmah cawnpiaktu cu an bawmtu lawng bak kan si. Kei zaangfahnak tein nan Sunday school siapa siamah sinah kha siamah ka fa cu zei kan ti hnga nangmah sinah kan ap timi kha a ngah bak lo thathut bia si. Ap hlah an fa an si lo. Sunday school an Sunday school sia le siamah ka ton hna patung le nutung zeimawzat an um nan tam deuh cu nungak le tlangval anmah ca te hmanh ai hmu rih lomi an si. Anmah ca te hmanh ai hmu lomi fa pali panga nan apmi kha a fair bak lomi cu si. Cucaah cun siamah sia kanmah pawl hi zeidah kan si? Hnulei in dawmtu sawsawh kan si. Nanmah cu hmailei in doktu nan si le zoh hmanh u. A hmailei zong in nan dok kanmah nih an hnulei in kan in nampiak hna si ahcun Satan nih cun caanṭha a la lo hrimhrim. Nan zeiruangah caan ṭha lak tawn ti si ahcun hnulei in hin kan in nampiak hna i hmailei khin doktu rak um lo le cun nampiaktu sinah caan an hman tuk ti lo tikah cun no an soh ṭhannak hi a si. Kanmah bak hi ka fa ra hi thlacam nun kan piah lai. Ka fa ra hi hmailei cun nupi dawt kan piah lai. Ka fa ra hi Nang cu hmailei ah cun Pathian rianṭuantu na si i zeitindah an ṭuan lai tiah kan nunnak in kan hmuhsak lai. Phundang chim si ahcun Joseph i a pa a rian cu Joseph hi amah nakin pasal ṭha deuh a si khawh nakhnga, amah nakin thlacam deuhmi a si khawh nakhnga, a pastor zong a si awk si, a mentor zong a si awk si. Joseph ṭhithruaitu cu a pa kha number one bak a si awk si. Phundang kan chim rih si ahcun Joseph ra hi zarhkhat chung ka tuahmi vialte tuah law thla na cam deuh lai, Bible na rel deuh lai, ka eimi na ei lai, ka dinmi na din lai i na thianghlim lai a ti khomi pa le kan in herh hna. Mah cu leadership vialte lakah a ṭha bikmi leadership cu kan hruaimi minung hi zeitindah keimah nakin hruaitu ṭha deuh an si lai timi tinhnak ngeih tein kan i ṭhihruai bak ding hi innchungkhar khar lawng si loin Khrihfabu zong si. Tahchunhnak ah kan sia le te pathum an um. Anih an rian cu Khrihfabu chungin ahodah anmah nakin pastor ṭha deuh an chuak te lai timi kha an i timh bak ding cu an rian a si i cucaah cun kan pale hna biahal kan duh hna. Na fapa nih zarhkhat chung i na tuahmi vialte tuah seh. Thla na cam ning le na cam lo ning in um seh. Bible na rel le rel lo ning in um seh. Na nupi na chawnhbiak ning tein a far le chawn ve hna seh. Thlarau lei ah maw a ṭhan lai asiloah dah a rawk deuh lai? A ei, na eimi ei seh, na dinmi din seh, na hnimhmi hnimh seh law. Cu i zarhkhat chung na tuahmi te na fapa nih tuah ve i a ṭhan lo ahcun nangmah kha zohchunh awk tlak na si lo i zohchunh awk tlak a si lomi nih hin zeitindah zohchunh awk tlak fapa cu an cawmken khawh lai timi hi fak piin thazaang pek kan duh ko hna. All right, let's give Joseph a round of applause. Thank you. Voikhat cu khua pakhat ah hin an min cu ka chim lai lo. Nang khua pakhat ah a cangmi te mah hmanthlak te cu Laimi kan si ko rua tiah ka ruahmi si. Atu lio ah nanmah nan nan Khrihfabu zong nan ton ngaimi si US zong kan ton ngaimi cu vaping, electronic cigarette, cucun marijuana, weed, sacho, sacho an ti ma Kawl holh in. kha vialte drug a tawngmi mino an tam ngai. Cu hmanh ahcun kum 11, kum 10, kum 12 in an thawk cang. An fapa kum 33 kum 14 te a simi kha camp kal ding sinain a nu nih camp kal ding thil a timhlamhnak ah cu drug te cu a hmuh i aa lungrawk tuk. A lungrawk tuk i siapa biaruah kan in duh a ti. Zeitin ka ti le cu bia cu kan i ruah i a pa cu Lai khal bak i ṭah timi hi um tuk lo hi aw. Lai pasal bak cu zei bantuk thil an ton zong ah an ṭap tuk lo. Nain annih cu a ṭah tuknak ah a lungrawh tuknak ah hin a sining vialte a phuan dih i siangsai lo US hi ka fapa drug tuah ding in ka ra lo. Chun i tlak rian ka ṭuan hi ka fapa caah a si lo tiah a ṭap thluahmah le a nupi zong ṭap, fapa zong ṭap, a farle zong an ṭap. A fapa cu dir i a donghnak ah cun ka nu ka pa Pathian hmai siasai lo hmai nan dihlak hmai ka fialmi hmai ah ka tawng ti bak lai lo tiin mitthli tlak buin tette khan a pa ai lawm tuk thluachuahnak ka halpiak hna a nu zong ai lawm tuk a pa nih khan love gift kan pek lai tiah ka ti love gift pek kha ka timh i a zal te hin a zal tein khan love gift cu a chuah nan cu love gift a van chuah pah bu cun a zal theng te ah love gift a chiahnak le a khaini dur a chiahnak ai khat. Hei ruat ko hmanh u, thideng mang-in a fapa thianghlim lonak ah hei ṭah. Le kei cu Pathian nih a canter bak tiah ka ruah. Pathian nih a canter bakmi cu love gift bak kha a van chuah le cangka bakin a khaini dur kha a tla. Kannih thawngṭha chimtu hi zapi zaran hmai ah cun kan bia hi pupupum tiah a fak tawn ko. Nan nan tam tuk caah pumpak in i koih awk ṭha lo. Nan nan inn chungkhar te kan van luh tikah cun sik zong kan in duh tuk ko nain kan i sum caan um zei ruangah khi ai laklawh tuk sual lai ti kha kan duh ve lo. Le cucaah cun ka si hnga maw ka ti ah um ko seh laklawh pen tu nai thla kan cammi vialte kha a fapa zong nih khi zeihmanh rel loin a umter sual lai ti kha ka phang i khatalei kai zohter lai i thli ten la seh law cu a lak dih in cun kut ka tlaih lai ti kha kai timhmi cu si. Khatalei ka van i zoh tikah cun a la colh ti lo. A ruang cu khi a pummi te Delhi Mizoram lei maw Laitlang lei i a pum metro si i a tlak bakin khan khatalei khan bak ah khan a ril cu. Mah cucu an va kawl cang i an hmu kho lo. Ṭhutden tangah khan a um le kei nih lamthlat in ka hmuh i a donghnak ah cun ti tiok bak ṭha ti lo le kha ka khan um kha tiah keimah bak nih ka chim. A ningzah lai ning cu. Le ka thinlung ah um i cu oh mah hi a cang sawsawh mi a si lo. Bawipa nih hin a canter ko rua ti khan ka ruah i kha khan cun ah ka pa phundang in ruat hlah na love gift ka cohlan lai lo. Zeiruangah na fapa nih a thianghlim to lo tuk lomi a pa an zoh tikah thianghlim lo nun le a kal ṭhan ko lai. Cucaah cun na fapa ṭhutnak ah khan nangmah ṭhu nangmah caah kan ṭap lai tiah ka ti. Ka chim duhmi cu kan nuncan ziaza in kan tling lo sihmanhsehlaw kan fale caah cun a zohchun awk tlak taktak bak kan si hau. An herhmi cu thlarau in a khatmi pa, thlarau in a khatmi nu hi an kan herh bakmi cu si. A pathumnak, zaangfahnak tein kan hnulei van ka zu ta rih hmanh u law, a palinak si ruak te. A palinak zaangfahnak tein kan hnulei van ka zu ta hmanh u law. Zeidang vialte nakin family hi a biapi bik. Timothy kuat khat a ngan pakhat chung kan hmuh a ngan pathum chung kan hmuhmi cu mah le innchungkhar khar hmanh ṭhihruai kho lomi nih cun zeitindah Khrihfabu a hruai khawh lai? Cucaah cun miphun lei ah siseh, Khrihfabu zong ah siseh, community rian zong kha an biapi lo an biapi tuk. Nain a pahnihnak bak ah kan chiah hau. A pakhatnak cu family bak si. Kan kan pale hna a hlein Adelaide ummi kan pale hna ngasio kha family nakin ngasio ah caan a hmang deuhmi cu ya nga maw nan cawm? Nga nih maw hmailei ah nanmah khan in cawm ve hna lai si lo. Nan cawmmi hna cu nan fale an si i tahchunhnak sawsawh nga nan sio ko ding si ahcun na fapa zong kha siopi ko. Kan pa le na fapa kha caan hmang ṭi u. Siopi law nga sio lio ah bia i ruah u. Capo saih sawsawh si loin nunnak i a biapimi thil kong he bia i ruah u. Le na fapa ngakchia a huam lo tuk si le a huammi bawlung chuihnak ah kalpi law caan va hmang ṭi law gym zongah kal ṭi u law an huammi te nan huammi tein a tlawm bik zarh hnih ah voikhat pa fa lawng bak hi caan hmang ṭi bak ding. Cucun kan nu le zong na fanu bak he Salamai Titus a ngan pahnih nih an kan cawnpiak hi. Nutar hna, nutung no le cucun nungak pawl hna kha an puitling khawh nakhnga nan nunnak hrawmh u tiah a ti bantukin kan nu le zong nih nan fanu lawng kha shopping kalpi u asilole McDonald or khoika dak ah cafe hrawng ah ei ṭi u law kha ka fa tulio darling na ngei ma chawntu na ngei ma nang cu Pathian a duhmi te dakaw na vat te lai cu na siangkai zeidah na lawh tiah cawnpiak lawng si loin biaruahnak in caan hmang u law Jesuh Khrih leadership style ka duh tukmi cu Jesuh Khrih an ei an dingṭi a zultu hna he an ei an dingṭi tikah cawnpiak lawngte cawnpiak lawngte kha Bible nih cun a kan a kan hmuhsak i sihmanhsehlaw an nunnak a hrawmhnak bia an i ruahṭinak capo zong hi a thianghlimmi cu an seih hrimhrim lai ti hi kei cu ka ruahmi cu si. Bawipa zaangfahnak in ka nau le zeimawzat ka ti khan nun ka hrawmh khawh ve mi hi atu ahcun puitling ngaingai in Bawipa nih a sersiam mi an um i le khakha zeidang si lo kan i umṭi tikah ka si hna lo cawnpiak peng si loin tahchunhnak ah bawlung chuih kong kan i ceih ko a donghnak ah thla kan camṭi khati kan nunnak kan hrawmhmi te bia kan i ruahṭi kan i hawikomhṭi anmah zong nih an thinlung i an i thuhmi te hna kha an kan chimh an kan chimh tikah ah na piangthar lo tuk e ti sawhnak si loin theihthiamnak he lungsaunak he khan zei kan ti aw Bawipa nih an dawt peng ko to ko Bawipa nih numpi ko seh Bawipa nih an tei piak te ko lai mah le na remh te ko lai tiah awnemnak le thapeknak in i sual phawt suan thapeknak tein caan hman ṭimi innchungkhur khar nan si ding hi ka duh bakmi cu si. Tahchunhnak ah na fapa khi hal ning law who is your greatest hero tiah hal usih law ka pa bak a ti awk si. Cucun nan fanu zong who is your greatest role model? Hodah nai zoh thla bikmi si? Atu cu tam deuh nan fale hi hal hna ning law who is your greatest hero ti hna usih law nu le kan pa le cu chim lo khi superhero Hulk te hna dawh an chim ko lai cu. A si taktak lomi kha annih caah cun an hero cang cang i an pawngkam te an caah hero zohthla bik dingmi minung kha hero ah khan an hmu kho ti lo. Bawipa sunparnak caah siseh law kei ka caah cun ka farle caah cun an greatest hero cu ka nu si i kei ka caah ka greatest hero cu ka pa bak si. Hawi bantukin a ka sa lei zong a ṭhawng tuk lo. Sihmanhsehlaw Pathian duhnak lei ah hin a ṭhawn ning hi ka hmuh tikah ka tette khaan hi a ngaimi nan tampi cang ko lai tiah ka ruah i thlacam ka huam lo te hna ah hin ka innka bak hi a bauh lai ni cu ka hnakhuan a ka thawh lai le thlacam ziah nai pumh lo ziah pumhnak ah phone na deh a ka situ ka thinlung um vialte ka chimh tikah sawh si loin aw kha ka fa Bawipa nih an tei piak te ko lai dakaw Bawipa nih lam an hruai lai tiah ka ngamhmi kai bochanmi a sining nih a phan lo nain a si khawh chungin keimah ka ṭhat deuh khawhnak ding caah ai zuammi pa ka ngeih tikah hin kei zong hi hmailei cun amah thawngin nupi dawt ka thiam hrimhrim lai, fale cawnpiak zong ka thiam hrimhrim lai. Cu lawng si loin atu tiangah Lai holh te hna ka Lai miphun ka tlaihchan duhnak te hna hi Pathian ka theihnak in le Lai miphun a dawmi nu le pa ka ngeihnak bak hin si. Zeizong vialte hi ai pehtlai dihmi si. Nan nan ka ti khawh dingmi cu a siasalo pa hna cu Lai lei a dawmi fim a si ve cu nan ti khawh men a ai sai lo. Lai lei i fimnak i cawnmi khi US ah khin hman awk a tlakmi a um tuk ti lo. Kan system pi le kan khuaruah dan ai dan tuk cang caah nanmah nu le pa bantuk tein zei hngal lo tein an kan dawtnak te ah khan langhter le Bawipa an duhnak te ah khan chun zan zing zan it loin thla an kan campiakmi an kan umpimi an kan siaherhnak hmurka le nunnak in a kan cawnpiakmi te khi kan ca khin thazaang tam bik a si. Zei kan ti hnga kan pale hna na pawng ah hin na fapa nakin ngasiauhnak lawng hi um si an cun bawlung lawng hi um si ahhin cun a si kho bak lomi si. Na kiang bak ah Paul nih Timothy cu a kiang ah ai chiah i thlarau lei in a fa in a zoh bantuk tein nannih zong nih nan fapa tisa in nan fa thlarau lei zong nan fa a si bak awk si. Sia Hoi Cung Tum a thawngṭha chim pakhat ka uar tukmi cu kan nuva tein kan fale hi kanmah cawnpiaknak in ahodah a hrin ṭhan kan i zuam tiah a timi khi ka duh tuk. A sunglawi tukmi cu tisa in hringmi zong kha thlarau lei in hringtu pa, hringtu nu kan si khawh hi a sunglawi tuk. Mi zeimawzat cu holh ruangah nan phan men lai lo. Sihmanhsehlaw thlarau lei in bochanmi nu le pa, fale caah nunnak dihlak ai pe i caan a hmangṭimi innchungkhur khar nan si ding hi fak piin thazaang van pek kan duh hna. Donghnak bik. A donghnak bik ah ka hin thazaang van pek kan duhmi hna cu zaangfahnak tein kan hnulei van ka zul ta hmanh u law kan fale hi midang fale he tahchunh bak lo ding. All right, kids, raise your hand if your parents ever compare you with other kids. Ah, clear di. Tahchunh ka ti duhmi cu ziah nang vial zakhat ah 80 lo na ngah anih vial 90 ngah ti kha tahchunh kha si. Tahchunhnak ah kha ka fa siasai lo khi Bawipa ai bochan sa Bawipa nih a hman khi ti khi cu tahchunh si lo thapek a si. Tahchunh kha ai dannak kha nan theih lai i zeiruang dah kan i tahchunh lai lo ti si ahcun Salm 139 khi va rel te hmanh u law Pathian nih a kan ser ning aa dang cio le kan unau zong hi kan i dang ngai cu. Keimah le a lai hi kan holh kho taktak. A hniang bik hi a daih khawh ning hi ti tiok ṭha lo. A ruang cu ai chuahpimi khi ningzahnak le shyness ti ko sih khi khi ai chuahpimi si. Kei le a laifang Rosie hi aggressiveness deuh khin kan um i a zei paoh ka pum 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 tiah chim hmangmi kan si tikah ka pa nih khan ya nang hi na u le bantukin na holh deuh lo ti awk a ṭha lo. Bawipa nih a kan ser ning aa dang cio, kan thluak um ning aa dang cio, kan uarmi thil aa dang cio, kan duh lomi thil aa dang cio tikah Bawipa nih hin amah na fapa kha the best amah le amah a potential chung i the best a si khawhnak ding tu ah khan thapek i zuam u law. Kan nu le hna nan pa nan vale nih nudang he in tahchunh hna selaw min ong lai nakin nan buai deuh lai. Kan pa le zong kan nu le nih va dang he tahchunh sin nan buai tuk lai ning hi ti ti awk ṭha lo. Tahchunh bak lo ding, zuamcawh zong zuamcawh hna lo ding, thapek tu thapek khawh i zuam hram u law. Tampi chim ding ka ngei nain cu panga te cu van in tan tak hna ning. Bawipa nih innchungkhur khar a sernak a ruang hi kan paw khimter tu dingah nu le pa he an chiah nu le pa chiah lawng hi a si lo i kan thinlung kan khuaruahnak cu lawng si loin kan thlarau nunnak khimter tu dingah Bawipa nih family hi a chiah bak. Family a dam ahcun pumpak an dam, family a dam lo ahhin cun an zaw thluahmah i Kannih Indiana lei zongah khin, US lei zongah khin gang ah a lutmi, thong ah a tlami khi kan i thei ngai hna. Thong an tlak a tlami te phone zong kan i chawn. I zakhat ah 98 cu zeidang si lo, nu le va ai ṭhenmi maw, ai daw lomi maw, innchungkhar ngandam lomi lawng te hin si ko. A ngandammi innchungkhar hi kan miphun nih kan herh bikmi a si i Hmailei kan khi kan hmailei chan nga chan ruk Laimi kan tlau lonak ding caah zeite pawl dah kan tuah herh timi hi 78 resolution ka ṭialmi um. Hmailei cun cauk hmanh hi chuah ka duh ngaingai. Ka dissertation hmanh ah hin telh ka duh ngaingai i. Le cucu 78 hi kan tuah lo ahcun a ngah bak lo timi hi ka ṭialmi um i a herh si le ka rak cauk zong in ka chuah te lai. Khrihfabu in, miphun in, in family in. Tahchunhnak ah ka ṭialmi lakah pakhat cu English service or Norwegian service or Danish service kanmah le umnak hmun i an theihmi holh service hi a tlawm bik thlakhat ah voikhat tuah bak a hau cang timi hna ka ṭial. Cu lawng si rih lo, hika ram bak i a ṭhangmi anmah dirhmun tein a rak dir bal ve a theithiammi pastor, mino pastor, si pastor lak colh bak ding. Khrihfabu nih biakinn a herhmi nakin mino le CE pastor a herh deuh timi kha cuka cun ka ṭialmi an um i le cu ka ṭialmi lakah number one i ka chiahmi cu a biapi cem ah ka chiahmi si. Cucu zeidah a si ti si ahcun a ngandammi innchungkhar kan herh. Cu a ngandammi innchungkhur khar kan ngeih khawhnak ding caah number one ah thlarau in a khatmi pa le kan in herh hna. Tuten rawl thla cawmmi kha zakhat ah sawm kon nu nan si rua tiah ka ruah. Ya pasal kan pa le hna ya rawl lawng te maw nan ei peng ko lai. Nanmah ṭhawnnak lawng he maw nan i bochan peng ko lai. Kan pa le thlarau lei ah nu nih hruai haumi cu i nautat bak ding si. Nanmah kan pa le nih hmai rak kan norpi hrimhrim u. Padawh ceu, pasantlai lo, pader kan si ti lai lo. Kannih cu thlarau na khatmi pasal bak kan si lai i cucu mi zeidah an si? Nu farual thlarau lei in hmurka in nunnak in a ṭhihruaitu kan si hna lai. Tampi cu kong cu chim ding ka ngei na ka chim tiam ti lai lo. Kan pa le kan in herh tuk hna. Kan pa le nan dam ahcun nu farual kan dam. Nu farual a dam tikah kan fale an dam. Fa an dam tikah Khrihfabu a dam. Khrihfabu a dam tikah miphun a dam. A fa tein ot a hau i a fa tein a ngan pin a kal te lai. US ah hin khua pakhat cu an fale hi gang ah a lutmi an tam ngai le zeitindah gang ah cun an luh ning a si tiah hlathlainak an tuah tikah minung pahnih thawng te an si. A ṭha cuahmah mi fale zong cu a ṭha lomi fale pahnih bak nih za reng lo bak hi gang lifestyle ah an luhpi timi hi siamah le siate le palik pawl nih hin kanmah thlarau lei deuh miphun i bochan deuh kha kan chimh. Le cu ka lung ummi cu a cu bantuk fa pahnih te ruang bak ah kan miphun min chiattertu an cang. Ka chim duhmi cu nu le pa nan daihtlanh i fa ṭhalo taktak nan kan hrinpiak ahhin cun Khrihfabu ca zongah mitthli tlaktertu an si i miphun ca zongah mitthli tlaktertu an si kho. Cu ve ṭhiamṭhiam in thlarau na khatmi miphun dawtnak a ngeimi fale nan kan ṭhihruai piak hna si ahcun kan miphun nih kan i zohthlami kan miphun Pathian lei le hlawhtlinnak le lam a kan hruaitu an si kho. Fale zohkhenh hi Pathian nih an fialmi rian lawng si lo Khrihfabu ca zongah rian pakhat a si i kan miphun ṭhahnem santlainak ding zongah rian khat a si. A ngandammi thlarau na khatmi innchungkhar kan si khawh nak dih caah kan chambaunak kan i hmuh i kan chambaunak cungah Bawipa ṭhawnnak a hal i ai dawmi ai ngaithiammi Khrih a laifang a chiami innchungkhar kan si khawh nakhnga Bawipa nih nan dihlak thluachuah ang pe ko hna seh.